Hambai kuya. Bini moklo mok tu itam ni bagai. Khusi ni bagai. Khusi ni bagai ni serai Sanmani Jamatia Kukui na. Tini operation success. Ngai pai kha bini surgery. Ngai khusi ni bagai bini moklo mok tu phaijak. Ngai nang sabana hambai ri namusong. Especially Jota no romu kuna belai dekhe non romu. Belai khusi ni mok tu ita. Belai hambai belai Tongthok sangbab hai kes. Sini bisingti success khai reiman kha khonobai sini lokorok no belai hambai o jora lokorok sobanai rok no belai hambai mungkhoi to ke bono saiman lia je sobanai rok je tono hambai bo khabai tei koya borika hambai ri de tei oisa bo kono saiman lia bini emotional lang tong mani bagai nge abono sang sori nai sini Kukui torthon lokthon kaham karang khai porithon tei laibo mungsasek bongoi phonok ton belai hambai